Hoje foi bom gosto desse daí, não foi bem não. Pagar. Menina, já está ali. Thank you.
Okay, result of this vote. Still getting about judges and about Oscar sama judges. Because this is a friendly match. Simply I'm not the book. Result of this vote. It's a draw. Patas. Ang score ka namin, 28-28 and the second. Okay, patas, tumakalan nyo din. Kapit, umulis lang isa.